no fit leave me. You are my first wife, and my first wife you will remain." Hey, wahala be like Yul Edochie wey no know wetin he want. My country people, I don still come again o. Yul Edochie, you don let Queen May know say no matter how she go react reach, say make e remember say na im first wife and na im first wife e go remain. Na say na im go decide wetin dey happen, whether the marriage go continue or e no go continue, na im go decide am. Say because no be im be the first person wey start to dey marry second wife. We all know say they always dey use that one dey sing since then, even since wey the matter happen. Hey, like father, like son. Hey, my people, before we continue the matter, how una dey? Una good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to the time you come across this video. Thank you so much once again, my correct, correct people. If today is your first time you are just seeing our YouTube channel, we appreciate you for tuning in. Please make you do us a favor, subscribe to our YouTube channel, turn that notification bell for us in case anytime we drop any interesting video, you will be the first person to notify. Please, after watching this video, don't forget to thumbs up for your sister. For my returning subscriber, my viewers all over the world, I do appreciate you guys for always coming around for your support. May the good Lord bless you all. In Jesus' name, amen. Like I was saying, my country people, Yul Edochie say na him be the director of the marriage. Say na him be the Odogwu of the marriage because na him ask our beautiful Queen May, "Will you marry me?" This Yul Edochie complete self, because we can remember say he talk am say na him papa and him mama na him force our beautiful Queen May for him body the time wey our beautiful Queen May carry belle. He come say he no go marry, never reach to marry. Wey papa say, "Lie lie o, that pikin is not aborted, you must surely born that pikin." Now now na he come still dey use the mouth dey talk am say na him ask Queen May, "Will you marry me?" You see how frustration some people is. I know say na you some people. My country people, this wahala, eh? Me, I no understand this matter o, because this matter, eh? Every day na e take dey wear trouser. The trouser don long because the matter, eh, it's like the more you look, the less you see. The more day dey break, the more different different tori dey come out for Yul Edochie family matter. Hey, my country people, Yul say na him get the marriage, na him be the Odogwu of the marriage, na him be the director for the marriage, the CEO of the marriage. Say for that reason, na him dey talk whether the marriage go continue or e no go continue. Say make Queen May, if you know wetin e want, make e just better come back home. We all know say ever since wey our beautiful Queen May son die, she is with her parents. Say make Mary come o, e don pass a month now wey his son kpeme, make e come back home. Say dem no dey marry husband to another here. My people, some people are so shameless o. I don't really understand. Some people, I no see Yul Edochie. They are so shameless. Why I talk am, my people? Na you hurt the poor woman. For you to dey please her, to beg her, to make sure you do anything by thing for her to get the love wey get for you, wey take mumu follow you for good 17 years plus. For you to try to bring the heart come back, win her heart again, you dey threaten her, dey tell her say na you be the Odogwu of the marriage. Hey, my people. Na Queen May family tell am say, "Come o, if you never know now, make you come collect your bride price." We dey always dey tell you because na our daughter. Na him dey talk am since then say she have to have patience because she need to try if the marriage go work, the marriage go work before e come reach the one wey no suppose to reach so. My people, me, I still dey talk am say this Yul Edochie matter, if this thing dey inside wetin dem dey call am, una understand na say Juju Austin cook black soup for una, na just let you. Some people dey attack me for comment section. Make una no dey attack me again o. Me, I no call my ancestors for una o, because why I dey talk this matter, the insult is too much. But truth, we know say the truth is bitter, but somebody need to say it. Or I dey talk am say, if I talk am say, Yul Edochie no get the time wey take value the marriage, they go dey attack me, dey curse me, say na okay, man wey really value marriage, make we say maybe me and Judy Austin don date reach like 5 years, 4 years, 3 years before Judy Austin go give am black soup or mother, or you just see am say the relationship don dey go, go, go. You know say, "Will you marry me?" Na him make am go do am. E fit be like 6 years or 7 years or 8 years before e give am black soup. Understand? Okay, the remaining year wey e take dey, why e no use am take work for im marriage? Or marry man wey really wan make marriage work, e go go approach another woman? No. Wetin e do is e go focus on the marriage, take care of his children, take care of his wife, give his wife the beautiful wey e need. You know say if you are a man, you are watching this video, you can bring your wife to the level wey you want make e be. For example, you want her to be dressy, sexy, beautiful, attractive. Na your hand e dey. You supposed to do. You will do it. You work for it. Any one way, anyhow you want your wife. If you want make still fat o, you can dey provide many many food for her. If you want make still slim o, you have to work on her. Understand? Register her for gym after dropping the kids for school. Or if na weekend o, you still do am. If you still want make your wife still look sexy, fine, beautiful, you still buy different different hair for am, different different dress, better cream wey go bring her real skin come out. You fit work am for am. No be say you abandon her, you no dey do anything to even buy cream for her, problem. Tomorrow you say she's not looking good. How can she look good when you don't even, you fail your duty to take care of her as a husband? Understand? Our people dey make parable say, na your hand na you take repair wetin you get. My people, me I dey talk am say, yo yo yo, if you marry, make we reason this one out, my people. Man wey dey faithful to him wife, you just marry, never even reach 5 years, you just start to dey follow side chick. You come carry side chick for head like your serious work. Eh? If you really value the marriage, e no suppose to approach another woman. No, because even though e friend still gbagba another woman put for e body, e go say, no, I don't want to hurt my wife. Or even though dem still drag am, because you know say some friends dey like that. Dem still mock am, you just still want make you still do like man. If you just chop her clean mouth, you no go put the woman for head, not to the extent e come carry himself, him wife, give side chick, say him wife don't know how to cook, don go the bed, e don dress well, e don do this, don have character, don, una see am wey Sarah dey call, talk many many things. And na the upper hand wey Yo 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 give Judy Austin, na im make Judy Austin come dey look herself say na Mudi e be, say na she be the only wife of Yul Edochie. Even to the extent wey house girl, Judy Austin house girl still talk am, just talk bring am come out last week. Wey Judy Austin husband still talk am say, I mean, house girl still talk am say na Yo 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 na tell Judy Austin everything. Understand? Say no be Judy Austin fault. So man wey really love him wife or he want the marriage, you go do all those kind things. Dem go say na sham. Fine, I no disagree with people say sham no dey, but wetin me dey try to talk say, Judy Austin no fit just meet her today today, go just start to dey do sham for her today today. Maybe e don waste the desperado woman, e don waste her time, because Judy Austin na that kind person wey be say e dey desperate. As e see am say dey waste her time, dey waste her time, e no say, will you marry me? Or maybe belle dey enter, e dey remove am, e dey remove am. Na e go do wetin e no suppose to do, my people. So all the blame na you. Make una no dey attack me again, because truth is bitter, but somebody have to say the truth. Judy Austin, juju o, e no use o, but na Yo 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 na e go approach her. If e respect her marriage, e no go go do all those things. Or for example, say him wife character no good, e go divorce her before stepping into another relationship. So my people, na so I see am o. I know say na amebo I be o. As I see the amebo, na say my break for una table, say make una see wetin dey happen. Say Yo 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 say na he be the odogu of the marriage, na he be the CEO of the marriage. Say na he go talk am say the marriage go go or e no go go. Make Mary come back to house. Una just see the matter, make una no forget. See the matter, make una no forget to still drop una opinion for comment section, because this matter, the more they dey break, the more the matter dey go on for social media. Me, I no even know the day wey this saga go finish. Thank you so much, my wonderful people. Make una no forget to still drop una own option for comment section. We say yo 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 say na him be Odogwu of the marriage. Say Mary no get choice. He must continue. We die there. So much, my amazing people. See you guys in our next video. Stay blessed and stay safe. Bye bye.